Niam, niam, niag zos na tseem npab noj tshaj peb lub, txiv pheej kom peb los nyob ya. Xyov koj txiv a, koj txiv ces txij kiag thaum mus thab ham kuv hais tsis tau li kav liam, yuav nws hais. Niag zos no ntxim tsawv ntxim twb tsis tau luag kiag yom. Xyov koj txiv mas nyob yus zej yus zos mas tsis nyob, muaj ib tug neeg ntsiag mus tod, neeg tsawv tsawv ntxim tsis tau luag kiag yom. Me ntxhais. Me tub, koj puas yog nyob hauv lub zos no? Yog kawg mas tais, nej tuaj los? Peb los. Nej ho los qhov twg los na? Peb los tim hav tshauv na me tub, es lub zos no puas yog lub zos Tiaj Nyuj Qus? Yog kawg mas, es nej yuav los nrog peb nyob hauv no los? Es nej muaj kwv tij nyob hauv peb zos no thiab los? Nim muaj muaj me tub, peb ces hais tsis los nyob ua puav dej taw xwb. Los mas, los nrog peb nyob mas. Es me tub, koj nyob hauv no es koj puas paub tus tswv zos hauv lub zos no na? Tswv zos ces twb yog kuv txiv mas. Los ces koj kuj yog me nyuam tswv zos? Yog kawg mas. Ces koj pab coj peb mus ntawm nej lub tsev, peb mus nrog koj txiv tham seb puas muaj av rau peb nyob. Laib kawg mas. Ces peb mus pem tsev.